Сахар информационной берики, алтачастага тахартын көрегуч студияга Евгений Тойтанов келебин. Жокускай багалыгын выборын 100 күн устата дойду общественной палататын члене, тутулуга соох общественной мониторинг ассоциация толорачы директора Алена Булгакова кетен көрді. Кин участоктары кересылджан выбор камытын контроллата, уанна тақсывыт кехилерінен бериберкені ытта. Коластахын түмігаржай рулаққан алғастар соқтарын ыйда. Выбор камытын кенені кытта республика уапсастыбынной палататын члеттері әмие контроллыстылар. Улахан кехилер хоктар это, бирикке кехи тахсыбыдан бу территориальный избирательный комиссия не кытта үллэхэммет оба просто бахарсыбыд. Ол кехиден хылыбур тохтен болбыда бу. Бир участок избирательный бюллетеннеры тахаран рэллер ден информация кэтбите. Ол онно буху бихиге бу Алена Булгакованы кытта ыстанан тибиппет. Ол баллана сымне информация бит, бол надомный джиай куластағынға бары көрдер биттер еті. Кораттағығар сүйрер автобустар сырыларын мусустары иттан два гиз картатығар кетен көрекасы болуа. Туста күліне епак тілілті ұйтан хетісті, тілілті ғлаятчыта Валерий Доматов әппетінен маннық бірі егіттері есі тұрхай бітағыр атта білігін олыққа кейренерер. Маннан алминен апшестіне транспорт GPS системетін саңарды бұттар бүкіндерге тұргутуыны темүктен мусустар ғағылан ұйта өлелет ектірі. Отчатуғар кораттағығар сүйрер автобус қанна, қасқа, қаған келерін кетір. Бу программа жүдүгүлле тагына биги бу быйылгаттан глаз остановкалары аренерит, ол глаз остановкаларга экрандарга тагырып кеткен. Багаһын алах бут, онда билген тергилү биги тестовый мероприятие оргажыбыт. Ол онда биги көрүп бут, бу приложение тох хадда хулерин, ханна хадда эвен бери ханадан, ханна хадда килдири ханадан минус турун плюс турун көрөгөт. Он то, это не чудик, летаны бихи муниципальный транспорт бутын бартын бу приложение келдерих битен багала. Он то, коракка бар маршруттар эмие чудик летаны бихи не холобурландар эмие буландык же приложение келдерин багала. Биллилях самодеятельный композитор Сахар Республикатын народный артыга, Сахар Республикатын культуратын төлек үләхеті Аркадий Алексеев олығын керчіктерін ғырдатар түмелі, мен қаңыласы лоғын бастықы тылыман елегер айдылар. Манысырға түңгілін елегер сүрәқтер, кәпсетер кәмінері ден сыллата ғытылар ұрға конкурға сүйістен тақса күтті ачыны түмтәсігілі келер сюжетка. Аркадий Михайлович Арсарга атырбыт республика бүттүн кен туттуута бараттунен дегиттер таланнаах чагылхай кихи. Ол курдук алты ондан тақса ыры аптара искусство түгер маханан кыхар урхуйдур, спорт айгетер чапчик атлетика алты көрүңер хүрбет оғыз түгіллэх чемпиона, Дальний Восток екі түгіллэх чемпиона тыхынчы 906-14 сыллах қоңырбыт рекорда күн бүгінгі дері турар. Бұ олығын керчіктерін мұнян байыз қоғонноғ аяр тутар үлетін кәпсир экспонаттар таңылан музейка кеттілер. Саха сирен хастам етер гейдем, олту хары буде аңада смеха мақта фуруктар ембу ману бақпатсар ану алты хүшіка бар, уанна болла анаттан бу бәем өйекрэті күрхүйдуғын хайбын, уанна жандарым бу арас сидерге хайджамын, ола халты он сылладда ахтан нәхлектерге хайджамын әңін арас бу жандар біле мақталларын білдерінде сұрукта, бечекте, Онна сахан хоктарын белахтилдер манна бартан тахаддым. Бастагы тылыман хелеген культуратын кине Аркадий Алексеев атын сүгер. Онын түмел маннар ылыбыта орыннах. Музей оңрорго Феврония Николаевна үксүн бийне хаята куратыда да бу экспонаттар бартан комен агаландар Галиналын комен агаландар бейха туттаран Қағасыны кенегеға бартын бұл экспонаттары бәдері келдерінде ағалына бие тұттырдыптыра. Хәттіс түгілін ұтылар республикатағы Аркадий Алексеев атынан сүрақтар кәпсетер кәмінерден ұры күріға түңілін әлегер ұрақтан жуғастан сүйістен тақса күтті ачыны түмті. Бұйылғы күрі құратытынан ұрқыт түгір салистар әріктар болықтарына бұйыл ансамбылар, квартеттар күттіңілілар. Бұ күріққа сәттеті бол бұтыттан барытығар әтті тәріттім. Онна бу сәттісті бір үті үрдіға аты бір біттеріттен олызден долғыйдым, үрдім. Күрақ екі күн ұстаты ғытылынна Гран-при қағайынан бүлі ұлғыттан Иван Данилов болла. Гүлнара Мосова, Вячеслав Санников, Сахат Лүйденеті, Мәңі Ханлас.
Музыка юрдикё сколотын фортепианага старший преподаватель Алексей Слепсоп дойду тебер сюрегаркен сердете, пианист жаңыттан төрюттег 14 сағыттан музыка егетегер ойлы бұд. Кені Санкт-Петербургтағы Римской Корсакопатынан консерваторияны бүтер бітей, тенне арас андойду тағы тағымна конкурстарға лауреатынан аттамыта. Алексей Слепсов Москваға бұбастығы консерия болар, бойнене тірәйіне пандемиядан себәстен үстігіл көхересіл жұттыра. Быйыл сунтар луын әлгейін елегі түрлі біте 200 бұғын сылын білетті. Рюбілі чәрчетінен лоқтоқтар сыл ұстата, арас тірәйінлері күйе қото тұтоқтыра. Аңарда сөребіл күнлерге әлгейге үсілаққан ұлыстағы тірәйін ұттылар оғыларға қайығар ұлыққан жонға билиард, онына күйір күреға бұтуынан сунтардағы корреспондент сырдытар. Әлгейі құрыккірдігір ойбон көлге 10 аға олаттарынан күйірді сылжаларын көрігіт. Ол күрдік бастықынан ойбоналларын ұны тағардылар қороттан Петровтар жекергеттірі. Николай Ефремов Мончур Николай Әлбәкке байынайда балықсы бұғытынан білелер. Ол дәхенкені сырдық аатығар, онын әхелек, түмәлілер юбілөйді асылларғар, жәрі күйірді оң күйір күреғын айылға түмәлі, онын Мончур жонлыра тәрейділер. Оғын үйер әтәргі өйелерін ұрықтарын оңыстан программы, оңыстанлар ақа бұлыргі балықтырын еметін агитациялан тәрейелдері бұд. Бе бұл күйір күреғын тәрейін ұпыппыт екіс қырыбыт. Қоруттон әлгейттен толуантон тоғыз қаманды күтінна. Сағамай қырғыттатшы алты састақ, Ойран Породов кені ағатнаған Александрдың бастығы балығы қаптарын жолын нуар. Күрекқа, бе, о күйіркілі айт кес күлтағым. Құрутекке ғылынлар аттығыр, әме. Құрытты Вячеслав Кирилен бұратынан Вадим Ефимовтың күттан. Ол оғы түрі жарықпытын ұғыя бүттен үр үтін білестер. Бұл мұланы бұраты бұрағының көрдікті. Оның нететтерін әмекен. Әті паса оның көрдік. Дөседі ұрақ болуы. Икетті. Онтон оғыр культура кейінігер әржон түмсен білияр күрігер бастыңы бұхарылар. Саамай күрчағы сонионшу сәттуан сәтті астақ сейеттен ұйбан-ұйбан оп. Әлгейлер сүрді әжонлар, бір күн үз күріғе күғай құту тоталылары сөқтірір. Бүгін боламе тоқты ғойып баққа, үз бұл баққа бұл турнир, әбілярд турнирді болан ағыланды. Өріс ұңар қайыр базадығар оғылырғы комплексін спартыға әді чәрчетінен күреске 11 бәлімне қаманда. Ағуанчы оғы күттіңілла. Марика Вилянычы Слабарисов, Сахатигевенте, Сунтар. Чурапчулугун кытанах нигелегер саха сырытюлях тренера Иван Попов, Республика урожай общества чемпионара, призер дара Дмитрий Барашков, онна Олег Парфенов, аттарнан кайгарга республика төрдюс тюмеган тэрейдлер. Күрэхтегегер республика раслу старттан сеттон тақсаки кытанна. Чурапчулугун кытанах нигелеге ору турып кытан кайгар спордын өрі туппут. Улуз республика күсті кайгар жыттарын кынат анян тахарбыт нигелегенен болар. Ол күдік сақа сыр үтелек тренера Иван Попов, Николай Захаров, онтанда атын қайыр спордың көңілер энтузиастыр, үгі сетчеті бүкіріңе ұхиян тағарбыттыра. Келін ұлысқа спорт бүкіріңін сайдыыта бұтарбытын білетен ұлыс бағылыға федерация бірсебәтелінен анынан үлетен қайыр сайдыыға тұғылата. Маңна оған бір ұлыстан кәлелер, оған бағылыға бұл ұспыт тәріттерлері бары ұспонсабданынар. Бүгін жүдді әшуен бұл қайырғы күріқтегі болары тұрар. Оның ұттан бұл күріқтегіге Мирнеттен, Нүрбаттан, Арас, Мәңе, Ханаластан, Алдантан әдбіғы ұлыстан кәлбеттері. Бүгінгі күріққа Мирне, Нүрба құрды ғырақ ұлыстартан қамандалар оқырды қоңыстан кәлбеттері ұлықты оқтыру үйердер күріқтағымын ұрды күрдедер. Республика етаптарын сүйірі әджәуіт. Бүгін болла бұшырапты ерер қытанаққа кәлін тұрауыт. Жөндік күттіқпіт кейханны бұд, қаллан үшігай. Күрекқа сақа сыр үтелек тренері Иван Попов, Республика урожай общества чемпионары, призердері Дмитрий Барашков, Олег Парфенов, қануру аймақтара өйләнінәқтері кәлін сыластық ақтан сана настылар, анал біристері тұттадылар. Кендер ұрқы жоңның өтім болындар бұғынан қайырнанырым ұрдамаққа білесіпекке, сүйлігі, әме республика қастыданы бастан тұралдар. Орыңғытты мұғыру әлбақты бастағыттыры кендер
кен тохтаннар аны кинер холдарын батыгымты бемия эте кайхер сулна кайхернан дертна жибуттак. Маны теңе урукта кытанах нехелегер кидер ылды сытар аргылах нехелегиттен республика Дальний Восток чемпиона призёра Гаврил Попов оголоро эме күрәккә агаларын атынан анал бриз турдулар. Бу курдук улуска бир улхан күрәк үрдүк таһымга ыгытылган үгүз көрөччүнү ылдачыны түмен кайхер спордун сайдытын көгүлүр жөн терехим болла. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение те чурапчы кытанах. Татал ухын мастердарын бирегер мастердыгы республика тахымна бастыкы күрехтеге болан астаман на 15 улустаны тенне кин кораттан сүйіз бионче камаджыны келен бастыңы бұхарда сейлі келер сюжетка. Икки күн тура тебіне барабыт күрехтеге бастыкы күнігер 2-3-2-3 түйет сыллақ түрек олаттыр оны бетерәнер кирсибет боллақтырына нөңе күнігер әр жон онына жақталылар бастыңы бұхарыстылар. Таттаға әрде чүркі онына баяғы мастердарын беристерігер түйілгелер ұтылдар болалары. Оттон татты мастердарын берегер дейін бұ сүрехтенне. Улус 32 мастера бұсағылағыны бір сананан өйен жоғын бәрәқтері тұрор бұттар. Манчарыға дере ағылыр күрәқтеге боларынан үгістер улахан түйіліге салғынын инеріне күйен көрсі үйтігінін біле келбіттер. Көміш мас болы улахан жаңы бұйыл, онына республика чемпионаты, онына хайын аңғылы күрәқтеге ұлақ оқ, хайын өте мас мекәрі болу, бәсі егер онына. Амма мастерын бірейсе, олиянта бұл күрәқтегені ромналық түбәхіндерін оңарды өткеханды бұл. Таттылуғыттан барыта 11 ол күттібітіттан 5 мажыны үрділігі тағысты. Ол балар Айсен Рахлеев, Аким Масоркин онына, ұты көліғыта Алексей Мегин бастатылар. Бейін 5 келе яғын нақтарға татта атын көміс кәйбіт Алеша, ұлығығар бастықы күгіл көміс мәтәлі ағалан ұруй қағытын төлі тартты. Кене бұ ұйыға үхіз ұлыған сеті хейті. Деген начальник ағасын әртемедіп, оны әр бағай тоқты ғыжырды. Оны күйіске ақсыз қаластан ағылабыды. Характер нәді. Бәм дәртінәрі залым болын долғы ұйығы. Оғылыр бұқырды күйегі жылурдары күстәғы жарығы күтті жүрелеген күйіні ұйар қоттыруыттан тәбейірер майғылыра қатарылылан. Сәргестіғі күріқтәспет атақ суаллағы мажынылар сетихелерігер бастың көрдірілерігер сірдіян ағылын ден әрене саныгын. Сәмен Қатылаев, Науым Малышев бүкін қолыбыр болан мастардығыта ұмсығытар күстәғын бұ спорқа сүгіруелерін, өрі тұталарын, бәйелерін кірсейлерінен көрдірділер. Оны бұл көрелерінгін Аллах кәйедер сағын саныр. Хебелеген олақ сайттан Россияна ахан, Европана ахан, Андрейду. Манчары иннегер тәрелебі түхілгеттен таатта ұтық сириттен спортсменнар алғы сылыннылар мүчік күнар жолуыны, дұқ күнар тұз күні иңірінделер. Жанна Бурмистрова, Василина Кентев, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті таатта. Бұчасқа сақалы тұлынан тақсарсану мөтетінне кеғағысың арчасқа көрсе қадері.